Kritim bútoijja ódo ódo military ó asé. Yián no de ki military ye Mogoré marer héen hoi. Marleyó military hoóde íba Arkanor zobinor mazé híte sirif ó zaganor raikké ziyán main thonor hoilla asé Aikkabot. Ziín saite saite gang ókkol asé, fara ókkol asé, bosti ókkol asé, murni ókkol asé, ére beggín ódde mabbagi. Hítararé zaiyadde honó lari feli faredde no, maredde yó no. Edde hottí lain híba loi za. Mogoré honó sáf goredde no. Mui tuáñrare zudi clear goron dilor bútotti zil hoñri dóriba. Zobin hók meri híinoré sailé gom gorí fúinno yián hotá. Koum uggúaye zodi azadi no saár en hoilé, azadi no sinór en hoilé, azadilla ham no gorér en hoilé, koum íba azadi no bone. Híte zindigi bór koumor situation ó no saibó, zobin ó no saibó, meri ó no saibó. Híte saibó de uán azadi sára zaga honnán. Kiyólla de hítar de meri nái, zobin ó nái, koum ó nái. Híte híyan gorát tákibo. Edde hottí añáráre nizor zatiye, nizor koume híyan luksán gorér né. Ar edde hottí Mog hoódde íbaye hotot felain liyadde Mog itaráre maredde. Ze tará nizor íte tará nizor dec alok gorí loiyum buli hoi hodún abas tuillé. Héen hoi abas tuillé. Hítararé turamura maredde. Zedún bosti ókkol asé, zedún fara ókkol asé, zedún moni ókkol asé, hítarar uore ódde Muslim buli hoi pabondi Moge lagai aicce, hítararé kiccú no gorér. Hítararé fáñsi yó diya foribó, házana yó diya foribó, hítarar otaré sola foribó, hítarar modin goré yó za foribó, noóile goittó no dibó. Mui tuáñrare hoitó zamudde. Onora yián hoiba bolla, yián añára tiyar Allah dila, tiyarar fati asé de no ni? No ki, Allah dila asé, nai de no. Buijjó na, asé nai de no. Mane, tóile mi hono ere beggín no hoim hotá. Allah, januar ottín era bottor, añárattú hodún kom asé de ítara. Ítara honodin azadi no sa. Ítara honodin azadi no sa, azadi no sa de kom íba. Nosol no bodole. Kom íbattí nosol no bodole, tarike no bodole, ar Allah Rosulor kiyal hom táke. Zatir muhábbot no táke, koumiyoti muhábbot no táke. Ítara sirif luksán gorat tákibo. Ítara sirif hámica luksán gorat tákibo. Zatiriyó, koumiyotiriyó, dinoriyó sirif kuffalle sáñti dibo. Fóffa gorat tákibo. Buijjó né? Lekin aziya Moge bicí báfon de ki héen goillé, Moge Arkanore kobza goijjé de hér de, óde military marer héen goddé hotá yián. Tóile edde hottí sailé, ziyán Arkanore Moge endilla añárar koumore mari, zena gorí, zulum gorí, hosora gorí, tora botora gorí, tará bosti bosti goli ri. Hínti uggúa mabbagi honíki aijjó lari no fare, military lari no fare, añárar fatiyo lari no fare. Añárar fati udda mukabela goródde uánot, ziyán añárar fatiye kobza gorí raikké zaga, híyanor mazé mabbagiye zai, ó híyan tó ekkuare surgirar bútore zaga asé hore. Onorare hoómodde zaga asé hore. Ziyán ekkán tará añárar fati tái fare de híndilla ekkán zaga bordaror mazé, e zaga híyanor mazé Moge annucá zai, annucá dilogói añárar fati maredde. Héddur be asé de. Mui aró clear no gorí. Héddur be asé de. Mogor aziya añárar koumor zoriya taráre nattafaki gorónor zoriya tará Mumika bari no fare. Mumika bari no fare de darit. Mogor eddurot mazé tiyai faijje de yíano lakó cúkuriya. Lekin eddurot ói faron sa, ziyán añárar Mondu elaka, Fosín kule zaga asé, Maitok dara. Gura zaga yíanoré kobza gorí feli ede rakí faron sa ator uore. Asman adde zobin alok. Asman adde zobin forok. Añctho 10 bosóror bútore eddúr óiye diya. Hér añárar amir uggúare suniza gorí, ín ódde Amerikanor gormone goijjé de. Mui tuáñrare hoitó zañmodde, ín ódde añárar Amerikanor gormone goijjé de. Plan. Buijjó né, bicí fuañille goijjé, kiyólla hobar né? Ziín Iruhum mazé asé uá, hín fúnile yó ekkán gorí, mottí zeddúr zana asé, tarár hotábattára loi, tarár statement loi. Mottí zeddúr zana asé, héddur gorí mui hoi farom de, kiyólla hobar né? Añárar amiroré endilla fuañille dóijje, ze fuañille Amerikanor sorkar loi uddá milai. Kiyólla? Añárar faátire Bormar military loi milaiya héng hoi. Sirif fuañi yián. Héng hoi amiroré zoldi Amerikanottí kobza gorá forer Bangladecor átot. Kiyólla noóile hoóde Sina loi uddá átibó, fuañi yián loi ede dóijje de. Sina loi átibó, tonzim ibá Sina loi átibó, mane Sina loi ede zade mane mamela bedic óibo, amiroré toratori zasé kobza gorí rakó buli hoi. Bicí fuañi loi Bangladecor bútotti híndilla manúic uddá di. Buijjó né? Yunuse UN or Secretary General ai baade ham yián goijjé. Híndilla fuañi loi adde. Mane mikká murkai adde, lamba hotá no hoó na. Te ítara amiroré kobza gorí rakón. Tóile zasé, gura ham beggín zasé, salon. Ó Allah, ín bicí lamba hotá bái. Siyasot loi gile ín bicí lamba hotá. Mui suke dohómot diriya. Kiyólla héng hoilé, hoitó saile zasé bicí gollot, bicí gollot mamela asé. Yá baade yó amiroré support gorí zar koumi yó, zati yó beggíne. Lekin tonzimoré yó salai loi zar. Lekin zeéne bouk, zagato, híba zagato nize faiyé. Osubida ki asé hoódde hotá yián eriya. Óto ene. Bái ain, onora buzí faro, baki mui lamba hotá no hoóm. Zendilla tará nize baze fucák fini, átiyar dóri, Fattorgila, Mamfra, Cokto, Poktu, zaga hín mazé tarár bana tonor, aikkafor tonor bútore goilto no dódde. Ton zaga ziyán asé, tará military, hókumote asé, ziyán zaga military diyé, hér tuáñra aicó óto no goijjó. Sóto goillé mui tuáñrare hér marim. No, tuáñra baár mikká táko. Hítarare hono fura feladde no. Híndilla penti. Óde óde musolman kobza tákok, Mogor kobzar mazé. Híndilla gorí kéla de hobar né tuáñra ín? Híndilla gorí kéla. Buijjó né? Tóile añárattí ziín party asé hín Bangladecor border kobza. Zaga híyanor mazé. Híyanti táiyatte maramari gorí ehón Mog fúrai faijjó né añára. Ar dáwatti añárar koma deir uore loti Bangladecor kemp loti ziín ítara asé, añárar partyr uore asé ziín nafarat, hasarot, tará Mog loi mile oinno oinno party ókkol banai. Tóile báfi só. Óto ene gom gorí báfonan bicí zorurot. Hoóre aijjó. Tóile añárálla honó musolmanor dec añára bodoli no fari, tóile añárálla honó musolmanor dec no matibó tar. Tóile añárar nosol bicí hóraf, wakat bicí hóraf. Ajib hóraf. Lekin ziba Rohingya Salvation Army asé, ibá zodi bútore honímikká hono kessú óiye dé óile, halas, ar kessú nái. Muroni de giyé goi, beggín giyé muroni. Muroni beggín clear. Honíkka hoi fari mane, muroni honíkka musolmanor átor mazé asé buli, añárar fóuj átor mazé uddá nái de. Añárar fóuj, añára teddiliya de, añára tiyai de Mog loi mukabela goijjum buli hoiyar de. Moron cór mor, híyan be, añárattú asé de, ar kessú nái. Te etolla hoitó saá modde bái ain. Añára azadi loidde kom no, azadi sinide kom no, razuan sinide kom no, añárar wakat hóraf, añárar nosol hóraf. Rohingyar amiroré ICC loi za foredde óile ekkán kol to aró fañssán. Mui de yián hoitó saim. Rohingya amiror uttú hosúri asé niki? Part 2 fúmma de hoó foredde óile, Rohingya amiror uttú zodi hosúri táa foredde óile, tóile duniyaittú foila sáñtor mazé amir dóra no foittó, Rohingyar amiroré ekkán sanction laga foittó to. Mui tuáñrare hoi de hámor de ekkán sanction laga foittó. Ibá terrorist group, terrorist group, héng hoiyar de. Te ammattor Rohingyar amir zindigi bór 5-6 bosór, 7 bosór tonzimor bútore táki, tonzimor bútore sala loi zai, tonzimor bútore general gorí, amire duniyar kélaf no gorí, maramari gorí zadde Rohingyar azadilla bóli ói duniyare report di di horé zaibo niki? Tóile 3 lombor part. No, part 3 mazé yián hoó foredde óile Rohingyar amir hoódde íba. Duniyaire no hoóde ekkán ki hotá asé? Ziyán hoó fore Rohingyar hók adde azadi, Rohingyar right ziyán asé yián tuáñrar zimma asé. Koum ibá bicí furani ola koum, Rohingya koum. Héngoi British Parliament or mazé toskara goijjé de horé zaibo niki? Ói Rohingya koum ibá decór bútore asé bóli hoi de yián. Tóile híyan ana ar Rohingyar amir hoódde íbaye, general hoódde íbaye, akkonti fua gorí diyé duniyaire. Híya baade Rohingyar amire ziín terrorist, ziín hóraf koum, dórmo furai diyé, mosjid furai diyé, manúic maijjé, zena goijjé, Rohingyar amire de ekkán híndilla honó ham goijjé de yián to duniyar mazé no uçé. Uitté de honó asé né? Duniyai report dite asé né? No de. Report diyaré Bormar military uore genocide gorónor baade Mogor uore sanction lagai aijjé. Hone? Mogor uore sanction lagai aijjé de United Nation ottú. Iín matá asé de ítara uddá fúni fare fán, hoi de hámor de hotá. Ze tará Rohingyar amiroré ICC court ot tuli bóli hoór, sopponot foijjé, ubbiyar. Buijjó né? Ubbiyar. Matá nai, gila nai. Buijjó né? Hítararé hoitó samor de. Tóile Rohingyar amir to ehón Rohingyar átor mazé no asé, Rohingyar átottú border zaga asé de, yían mazé Bangladecór hókumotor átor mazé no asé de. Rohingyar amir honó ICC court ottú order di dóriyar de, Rohingyar amiroré dóijje bóli ói amalnama cóña goijjé de né? Statement cóña goijjé de né? Rohingyar amirottú dec nai, zobin nai, meri nai, right nai. Rohingyar amir de Rohingya zatilla bóli, Rohingyar hókolla bóli adde asé, fight goijjé diye. Fight gorí duniyare zanai diye. Koum ibáre hoto bosór lóti zulum gorér bóli hoi. Óine naki no? Óide no ni? Tóile amoto híndilla Rohingya koumor, Rohingya amir, Rohingya general híbare, Rohingya leader híbare zasé Bangladece dóijje bóli hoi, adde ICC court or mazé tulibo bóli hoi, hodún 44 right hodún gore zasé, lenda koum ókkole, meri nai de koum ókkole, zobin nai de koum ókkole, right no sine de koum ókkole, azadi no sa de koum ókkole, hítara hono decór bútore no hono. 5 lombor part. Mui tuáñrattú sual gorom de wafes, zine 44 right ore report di, 44 right ore ta report niyalaiyé. Ibáre ICC court ot tula zouk, hé dururiya banaiya. 44 right ottú yián hoibar zimma asé, te uitará report gorí zanai de hísafe. Hone, ze tarattú wokat thík nai, meri thík nai, zobin thík nai, zobinor hákikot kessú hoi no fare. Tóile duniyai aiyá de zodi ekkán sual gore, koumor muúntu hoi de amor de. Duniyai aiyá de zodi ekkán sual gore, Abu Ammare fight goille decór bútore goijjé. Abu Ammare maramari goille decór bútore goijjé. Ze kessú dikké zainné hoi faijjé, íba ki Abu Ammare hoi fare de dikké de. Óine? Tóile tuáñra Europe or mazé táki baade tuáñra Abu Ammaror hálot keéngori hoi fariba? Héen goillé zuab fán di faribá né? Zuab di fare héndilla manúic uggúa asé né? Ín zata hotá no. Há? Héndilla laik manúic asé né Rohingyar bútore? Héndilla matá ola asé né? Há, human right e zodi ekkán sual gore, Rohingyar amir, Rohingya general ibáre ICC court ot mazé aníbolla report goijjé de, report diyé de manúic. Tóile manúic inore zendilla mane mazé genocide goijjé, genocide or ukil ókkole asé, fight goijjé ICC court ot mazé, onora sukor samne añára tonsilon gorí diyé de asé. Hín hondilla hondilla gorí side goijjé, Fact Finding Mission adde, FIM le adde. Hondilla gorí zora zora side. Hondilla hondilla zuab sual. Hín ICC court or mamela ar kiyal goijjó? Há? Ukil ókkole hondilla hondilla hotá ókkol sual goijjé. FIM ttu adde, Fact Finding Mission ottú zuab dite hondilla sokto gorí zuab, matár gam merit forer. Ukile sual goijjé de re. Ki hoiyé de? Yá yó, amirore ICC court ot tulon mana. Ekkán hotá zodi amirore zodi endilla hoó bana, ekkán hotá bana añárar amire, zobinor bútore, merir bútore, nizor hókolla fight goijjón de mui na. More amot ICC court ot loi zar hoódde zinis iyanor modde har hotá dóri ade loi zar de manúic ín decór bútore naki decór baáre? Zuab dibolla manúic asé né? Zuab dibolla manúic asé né? Sai, himmot táke de, gurutá táke de, hoilla táke de, manúic ókkol mor muúntu aái zuab dogái sai. Zuab dito híndilla manúic tákile, boda tákile zuab dogái, mor muúntu aái. Há, amirore be ICC court ot tulor buli hoiyé de, foti bor aitar uore report diyé de, remand de. Há? Foilla sátor mazé amiror hosúri ki de yián? Amiror hákikot ki de yián? Amiror ammo ki de yián? Duniyat zair gora foribo, ICC court hoó de yián hoi faro né onora? Há? Foti bor ait hoó de íba ki? Tuñí zendilla théngot, tal hole théngot, center mazé, center huzur kinor wa, mui tuáñrare clear gorí modde ín hotá aziya. Center huzur kinor, théngor mazé keñça no boli bolla, horolir mazé théng foille duk no fai bolla, center huzur asé, 200 tiañ di, 300 tiañ di kini asé, théngor mazé gole adde asé, añri bolla buli. Hono ekkán sobbok no táke ban. Foti bor ait hoó de yián híndilla, 200 tiañ, 300 tiañ center. Buijjó né? 200 tiañ center, 300 tiañ center. Tóile foti bor raitor bútore report diyé de híndilla goríbolla manúic ín tempo dóribo. 150 tiañ, 100 tiañ tempo. Toi hín loi adde matá no gamaiyó. Hín loi matá no gamaiyó. Bafor fua, bafor morot fuaye Bangladecór zobinotte, Bangladecór hókumotor hátor mazé hora lagai baade ki hoiyé de, añí general, añí leader. Har hoiyé de, hotá duniyar muúntu, Bangladecór gura decór muúntu hoiyé de. 30 kurur, 35 kurur koumor muúntu hoiyé de. Buijjó né? Bana añára no. Te buijjó né? Fundu fadi ókkol, sotti botti ókkol zendilla goríbo gorók goi. Zeén goríbo gorók goi. Hín hone kessú háitto no. Hétolla amiror ehór hotá né, tará zindigi bór karuwari hótom. Amiror ehór hotát. Hoi faro né onora? Há? Amirolla foila sátor mazé, amiror gurufolla, amirolla, amiror tonzimolla, Rohingya Salvation Armylla duniyaittí 6 bosór, 7 bosóror mazé hono ekkán report hámaká anzam, foila sátor mazé gáta óitto. Asé né? Hoi faribá né more honike? Ende monor issá mozin amirore zasé, ICC court ot tulibo, folana tulibo, foti bor raite loi adde zasé. Foti bor raite mane dula. Zendilla manúic ókkol loi zai adde, tarár kuni guri firi, hodún, o faátir na tafaki hotá, e faátir na tafaki hotá, itar na tafaki hotá, hodún hoó bai fare hín bana. Ar kiccú nai. Hín kiccú nai. Híba hoin honno ati ramotto. Zasé zatti boda nai, zatti cen nai, zatti matá nai, zatti aga gujja nai, hín zasé, foti bor raite adde zasé amirore ICC court ot tulibo héen goddé. Biccác uta no goijjó, zindigi uta no goijjó. Assalamu alaikum.